Inyo na kay hapit naka-40. Di ko kay ako mahadlok nga matungnan og maldita. Bisan dili gwapa, panguyabi basta musukol siya. Bisan pag dili gwapa, mukurog ko mo atubang na. Ibunan na abay, kunot ng gapitay. Bahala nagway mo ugay, antoson bahalag maglaway. Ang imong mga barkada, daghan na ang anak nila. Pasing kunya og mahutdan ka sa imong